Questa sta prego. A farti nu poco girare la vita sotto. No, te non c'ho no. Vai, ah. Vai. Se bruciasse la Vai. Da, da te, da te, da te oh, come. Ah, te vado con cammella, vai, ah. Anche il fuoco vincerei. Basta, Vai, ah, lui. basta. Vai. Aspetta, Luigi! Fermati! Guarda che c'ha questa nella borsa. Oh, Vediamo che c'ha. Aspetta. Aspetta. Il microfono! Vai Luigi! Vai, vai, Luigi. che allora? O frustino da portare. Ma ci vuol dire. Uè, ma- le mani... Le mani sono sopra le donne, non si mettono, di avere i pacchi. Dai che stai mai sopra le donne, Vai, come te Luigi. fanno a metterti in mano? Vai! A chi l'ha visto? È vergogna! No. Vai!